Hi guys, it's me Casey and today I'm back in my kitchen with another recipe for you guys. And today we're making the sauce again. And here's Chef Mark. Hi, how's it going? Good, good. What are we doing today, Casey? We're making mayonnaise. Mayonnaise? The original mayonnaise? Wow. Yeah, it's made of Ow! Not made out of boiled eggs. Okay. So first I want step. 3 egg yolks in there. Okay, next we're going to add 1 spoonful of Dijon mustard. What is Dijon mustard? Where is it from? Dijon mustard is from the Dijon area of France, where they make some excellent mustard. So we whisk that up. We're going to add a little bit of white wine vinegar. Just a splash. Okay. Next step, slowly drizzle the oil in. So this is a combination of salad oil and olive oil. 320 ml. So we slowly. แล้วเวลาเราคนเข้าไปนะคะถ้าสมมติเราใส่หมดปุ๊บมันจะแบบติ๊กมากแล้วคือวิสอาจจะเสียได้ เลยต้องค่อยๆมันก็จะข้นมากแล้วนะคะคือตอนนี้ตัวซอสของเรามันข้นมากจนเหมือนแบบเจลลี่อะครับคือเราจะให้มันอ่อนขึ้นนิดนึงด้วย lemon juice กับ white wine vinegar นะครับ if we don't have white wine vinegar can we use regular vinegar? Use regular vinegar. So this will make it change color. Just watch this. สีมันจะใสขึ้นนะครับ And then seasoning, salt, pinch of pepper. เมนูต่อไปของเราก็คือ tartar sauce เราก็มาต่อกับ tartar sauce เลยครับ คือสเต็ปแรกของที่ผมจะทำนะคะก็คือเราจะเอาตัวไข่ต้มที่มันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะมาขูดนะครับแล้วเชฟมาร์กก็จะหั่นเป็น what is it called? This is cornichons. หรือแบบคือ Then we're going to chop capers. คือเรียกง่ายๆว่าแบบก็คือแตงกวาเล็กๆแล้วก็มา Pickled, yeah. แล้วก็ capers what is And then some stuffed olives. what is capers in Thai? Caper. So now, to make our tartar sauce, all of this needs to be combined in the mayonnaise. So, Casey, you want to mix it all up? Why do you have to use all of this? This sauce is a great complement for fish and chips. And now we're going to use it in fish and chips. I think we will. We should do it, right? Yeah, let's do fish and chips. Next. Yeah. There's a little splash of vinegar, and there we have it. อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ tartar sauce กับ Wait, we have to show the mayonnaise too. You hold the tartar. อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ mayonnaise แล้วก็ tartar sauce. I think mayonnaise is easy to make at home. It's all about the ingredients. Good quality eggs, good quality oil, and whisking together. Like same with the ingredients for our tartar sauce. I think making fresh products at home is so much better than buying processed products. The taste is more fresh. Yeah, and you made it yourself. And that's the fun part. So. และก่อนไปก็คือฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปนะคะ I hope we do fish and chips. Okay, thank you. See you again. See you later. Bye. Today we're making fish and chips. Check it The out. oil is just right. It's 180 degrees. We go into the batter. This will take about 6 to 8 minutes. It's just fish and chips and that's good. Fish and chip. That's it.